Hey guys, inoba ndigqiba ngoku 18 years ndise-Cape Town. Kuyo yonke lo minyaka zange ndava nomjitamo oyi-1 esithi ufumene iMayday Grand yaseWorcester. Hayi ndihamba nguteni nako bantu bamanyani kwezaa lali okanye laa reputation yabo ne-wine zii-wild animals. Kaloku iyo amatshera aseli-wine azithandela nje umjelembo ne-violence. Uba una-criminal record ingathi unyabe kakhulu soze ufane utswetyelwe nje i-careless. But ke asikho lapho namhlanje guys. Enye into namagama ezindawo mani ama-appetize. Yho, imagine udibane netshera right efit erenz. Xa umbuza ngowaphi unono wathi ngowasezwelethemba imizamo yethu or emasiphumelele uvele uqonde pewu ngwaseKapa lo wayengwase-Cape Town tu. Vele ube nepicture yenyambalala amatyotyombe ne-crime. Ndazange zazimenqeziwo kuzani nanko edisa abantu abasokolayo. Sukafutheka sikho lapho namhlanje ndihlala embacweni mna kuqala. Tonight ise-Worcester izolethemba community hall. If you around come through manje weniphethe i-comedians amanyani pha usiya seya vusi Oleg. Once ijani ibambe lamakhi akho muntu safe noceba walapho nakakade.